Hola, soy Juan Gimel y hoy estoy muy cabreado. Hay un hombre que me hace sonreír más que mi marido. Mi dentista. Y la muy zorra lo cuenta en televisión. ¿Qué pasa? ¿Su marido no ve la televisión? ¿Los amigos de su marido no ven la televisión? ¿La familia de su marido no ve la televisión? ¿El dentista no ve la televisión? ¿No está casado? ¿A qué dentista va su marido? Soy yo el marido y no hay dentistas suficientes para el dentista. Y para mi mujer. Esta mujer es la única persona que va al dentista contenta. Normal, le hace el servicio de dentista y de ginecólogo. Cuando yo era pequeño, los dentistas daban chuches. ¡Chuches! ¿Qué cojones dan ahora? Chochos. Vamos a ver otro trozo. Me dijo que me convertía en una experta ¿Dónde están esas feministas? Está tratando de prostituirla. y que usara su misma pasta de dientes. Y eso es una invitación para que te quedes en su casa. Si te lavas allí los dientes es porque te has quedado a desayunar. Es la marca número 1 que usamos y recomendamos los dentistas. Este tío no es dentista, joder. Estos son dentistas. Este tío es stripper. Como este no es policía, este no es bombero y este no es médico. Y bueno, ahora viene lo mejor. Ahora él hace que mi marido también sonría. ¿Qué me estás contando? No puede ser. El puto cornudo también se tira al dentista. Esto lo explica todo. El marido se la suda porque el marido es gay. Con semejante pibón de mujer, ¿cómo no te va a importar que se tire al dentista? Pues está claro, porque se lo tira él también. Oral-B, cepíllate como un dentista. No, el mensaje subliminal es cepíllate al dentista. Dedico este vídeo a Ada León, a Iñaki Galloso, a Martín GG y a todos los argentinos que me lo habéis pedido, que es el país donde más gente me sigue. Espero que os haya gustado, que lo compartáis, que os suscribáis y recordad una cosa muy importante. A nadie le gusta ir al dentista. Si tu pareja va contenta al dentista es porque lo que se cepilla no son los dientes. Si te mola el vídeo, compártelo. Si no te mola, compártelo sin ganas y nos vemos en el siguiente. Si no, nos imaginamos. Es que puto cornudo, joder.